Ile sua whamamanu Yesu Kiriso, whaao tanui. Te wholofa whātara whātuai, Pulega Otago, tanga luenga New Zealand Sauti. Pea maurunga o Samoa, malekare siao, ile ifo ya sa. Mola mtawa tapu wa ingo, te wala watu malifano te utatu tutulai, ki utatu mawhauwhau, male alofa inisi o alo mawhanau. Tupulaga o le atunu o Samoa ma le kalesia o le whai o naunia mai. Le asusa o whai mai o asusa o Tupulaga Talawau Samoa ma le nanonani. Se o tatu tutulaga. O mātou lola tutulanga ma le minga o tele toma. Whai e mātou masui o le kalesia o au. Ina mātou mātua nesi o alo ma whanau o Tupulaga le kalesia ma Samoa. O le mawhai o na mātou au lia whaitasi mai. Le nei a sāu a tawhaina. O le asa o Tupulaga I Samoa ma le nanonani. Whamawhanaina nei mātua mainga mai karesi. O no nisi pele I o mātua loto mawhauwhau mana. O e a mia I rauwalau paia. I ala ese o mai lauti le tangata. Ia manino pea le mātou wa aitama. O lau fio e toa ia o mātou o. O le foi maua ia o mātou oli whanga. Ua nātu ia Yesu Kiriso, no mātou oli, na mātou netala. Amen. O mai o le tātou tāpua I le tua. A muia I ngātou umau e mātau I le riri. O e Salavani o nāna. A wai te ai me ngalui ai o lima. E ia te oe le manuia. E ia te oe foi le le. E te loa te foi le whanau o lau whanau. E nāi sara heru le manuia. Amen. Talo e ngā ia, se o tātou talo, le atua se, o le na whapai e hata I o swafa. Mā tō te wala watu I le mi hao, o le whāwala o te tau ai.
Ia e liki mai o a kaka ia i o mātou ruma. E o me e whaia i a profeta o le apostolo anu moa. Ia mauti o katasi mai i e Sauniga. Ia whaia e o mātou whaia i inga e tatau ma o manu. Ia whaia e o mātou whaitau i o whiaua. Mai Lord of Kinangana o Fetcha e mai. Ia whaia e o mātou stau o mai tonu. Ma whaia o rongo mai mani. Pessoa sa'i mai a mātou whaia o Sauniga me a upa. O li ingo o swa paria whaawai. Wa alai a Yesu Christo mātou rini. La mātou nesa. Amen. Malfana Halina Sasa, Malfana
sino le tunaksa. Ile male ola e whānaka. Amen. O tātou tausanga, o le titau i whakatai, whātou i sena, atu i nā atua tātou mā i le atua. Tātou i whumatana i atua. Le atua ai, le mwhaia le lani ma la lani ma le umoia. O whaia e atua o mātou luto, whawhitai atu i mawhuri le neitaia. A wālo e le moni mai whenga mananga Samoa atua, le neitau sanga fau i mai mea. Mai lawa e la taitai le wālo, o nuku mai kāne sia, o mātua tausi, o tamata nuku e o lawa e mātua whānau, o le mana i Samoa. E ui lawa e se kisoa ina i ti munga malolonga, ma sabini malolusa sa ia i sio mātua tuni i Samoa. Tai nani fwoi o kuwhai o mālo, mana mulema. Ai wale whai titi a ino mātua whape atu. Whapālo e no kuri. O whawhetai tene i o lofa le atuai. Whawhetai o nane matamo fie mai Sauniga le leo mea ua. O le nalulani malo na matamo fie o si o mia ai mātou. O le ao ma le pō, o le la ma le tiu. O fua o a mātou whasuanga ma le tene nau o mea a ngai le ua. Whawhetai ta mai no mga lei Tupulaga o tama matini o Samoa. I tutono Samoa mātou nupe no lau. I le whaafau wina o mātou mālos, ai maise o le pui mai vai paina le ama o le oana. Whawhetai o mātou naula mai ai. Paia'aua, whai whiau sa tupisa, i le topo e ina lo mātou o le whaatarawo. Mātou te whakatai ta maona lo mātou, atunu o lo mātou tofina e fua ina mai. Wa e whaasanga le mwina mai, taua, maonge, mwhaamai esi, o matela ina, maningi waitana sa le lalurani. Whawhetai ta mai lo e ka leisia kerisiana, mana moni maua. Ua mātou ino ai oe, e atua o le walufa tene mai. Whawhetai lau tuspa ia, ua ao, o whakatonu, o whaapoto ai mātou lau whaoratanga si. Whawhetai ta mai o mangua ia, o lo whasotoani tele mai o mātou hoi mai, o whaamanatu mai o whina mangua ia o ngā whana. Ai siri lava whawhetai, o nā whaoratanga sa mea no mātua ki o Yesu Keriso. Lo alupele, o na tau abe a mātua na sana. Mātutongi la mātua sa umaa. E ala i na pōpua ngā, o lo na toto mona mali, ina ia umai mātua mātua. E tu mātua lava i la uwhiawe ki ina, o la whamanu, mai whawhetai, i le neila lasa. Whapanga. Ia toa lo whae, mātou te whamau atu i lau whiu matau tino atu. O i mātou ni tangata leama, o leama sala i lau sui whamaka ia. O mātou whatamala no whatara le i au polua inga malo tonu me manuia. Awa o whai mi mātou la walos, ai ti uro whina. Whamanganu Samoa, ua tau rangi e whawai ate ui, a ua ne Sapati ai. Whamanganu o mātou taitai, rātou taitai ian mālo, taitai o nu, ma taitai o kānesia kiusiani. Pea whai o rape whainga, ma lilo i whaai, mea e manui ai o tunasa. Ia e whamanganu Tupulaga talabou alo e kālesia Samoa a whanau unga i watu. Uno unumi e whātasi o mātou mai lornani. O whitinga ina lo mātou whatutua ma lo mātou o onats. I o mātou lau malau yang. Whamamā mai o mātou lutu e le lea. O mātou tusininga isi.
Aua le maai I fua I o mātou le whane tu. Mātou te whatu e se atu I vai o mātou pretau I Australia. A whai tau fo. Aua le susu I Masavani e. Pamangalo Tupulaga ai kalesia. Una le ai. Se awa I mātua pei o autu la whanu. O se sau whaafide o la tau Pulega. I whaamisa, le I wawa ona, ma whaala o whasaina. Uwhi o mātou, taringa I whaanonga I Uosepi whongarufu. Maua maa o mātou Lotu, e langona e musumusuma roa mana. Lea tu wai, se ia la whamai, ma whamangalo mai o tanata I lo tutu pariu. Mai ia whai ai se o tu mau, ma whoa I se o tu whou. Mātou te iro atu ai I le aso nei, se o whawawano. Ia toa whawhonga sana. O lau whio o le puna o whawhonga. Iu mai o whawhonga anofo. Au whanonu manula o whanau whatutua le nita eo. Mo au whamanunga. Ia e whamanu ia mai I tapua I mai o whanau I nita eo. I leo toi pō mara e, I le whamanu mai o le neas. O whatau reina, Tupulaga talabo, alau e kalesia. E pēna mātou whaamanatu mina I tautangata I tasi. Whaamanu I Tupulaga talabo, whanau alau e kalesia o Lotu. Ta apima salalau I sosi I tua le neila lana. Ia whaonga I nolo mātou ola, e whainga moni maola, a awhi awa lota le rei, I sosi ala te whenau I iau. Lea ni tautau fō mai sao le lana. O te Tupulaga o fui toi lau na pēna. So ase le fōi o le au I mātua. O no le matawasi I whiwhiama o te eona, o tōsi na e o tu maanganga. Awa le te maa ea, ia e alofa maa o e kātua. Pa ia na wele mana o lo rangi te tone lato Lotu. Sosoani mai, no mātua no whawhawhai oe. Hoa I meri marusi. O le poto, ma le whasi no mana no rang pa ia. I mwhae e no mātua manu a ro, I sau nei o rang whenesa. E mana tua fōi ma le alofa nei whanau o Tupulaga, o le mo le bawina o le samofie, roa ma le neas whakatau. Pāpea fōi me whanau o lo whea ngai o kua ngai le nei maitau. O e o lo whea ai, a whia whiinu, o e o matua oti, a sura whaina, o e o lo sawaina, a whakapanga inu, o no le whao o lima whalitata. Ia tua lo whae, mātou te whātau ana wina lo while mu mana o alofa la vea, I lātou nei. Ia tina ia whaina whalitata, ma I ola so ona whaina mai whaana, ona kule na marusi. A ia manu a rolo a lofa o while mu. Ia e alofa ngia fo I whaiwa hea mātou, o ta māma tina mātou. O lau au whainga wena tutuki, whaiso, o tei o āina, o tei o mutu, ma tei o Galesia. Mi rātou umalawa o lo whaia tiu te whātua, I le whaawhare le ina, ma le awa o ina, ma le whātuna tu wino I mātou whanau. Ia tō mai o whamani ana, I sanga whātuna o mai bea rātou, I lo while mu, ma lo ofa tu no. O tiu te whoi o whea mai mai rātou, a wale atina I ina wa a ina mai Galesia. Mātou te tau, e whoi I pere maa usi o le tinu, o le mawhawhau, e siri le maa usi whale amana. Le mwhai o na whaanausi o mātou o tunu pere o sarana. Lātu, hamatu pasi o mana, no mātou tofi le mea o whiu. Ia e whamanu bia I ona te tai, whamanu bia I lana whaina maula. Whamanu bia whoi I whao lunga mtana nuenga isi, e maisi o sosi a tina I isi. Whaawa wasu soma mi tū maro te tasi.
Ia ave ese le whitanai, me le whewaiwairai, ma ia iau while mu I lunga Lotu. Pamanuia I le ekalesia o au, le teitei whonu ma le laulau whonu. Pa Samoa le ekalesia, o komiti teitasi, ia iau le mano lo whiu, ma o sola tō penungamu o wasi le o ekalesia le mataiao. Tsalu le lalangi e resi, ia iau while mu I loto teitei maru, e fo ia e whitanai, a wale whanu while ruina o tasamatu. Si taini mātou whaalununu I lo whitarai mai, e ale I lo au amu. Stala ni mātou whaalununu, a wasi te autawa ni mātou whaalununu. Mātou tatalu, e whātasi ma tatalu I le potu e tamata laura ia. Mātou te afu I nātu, ina ia whaia I piaru whana, e awa o mātou osu. Ono Yesu Kirisu, wa lātu e la mātou tatalu. Amen. Yo. Pese, ahora pese. Yo, vamos ya.
isi o tangata uma e ao o na ola matatau i lea li i mea tua. Awa o le matau i lea li i o le ino le nei le leana. Whao lunga ma le loto hawhete ma le amio nanga ma le ngutu whaapio e ino i ai mea tua. Na toe apo ai Mose i whanaunga Israelu. A o sauni e uwhare i nuku o le wholwholanga. Ua whape atu. O le nei Israelu ue se ase mea whina ngano i ai le li ilo wa tua kati. Na ona e matau i le ilo wa tua. Na ia e Sapati i o na la umalawa. Ma ia e o whaatu i a teia. Ma ia e au auna i le ilo wa tua o loto a toa. Ma loa nganga a toa. Ma ia e tau siusi o loa inga le li maana tūla whono. O te whai atu ai a te oe mea sonei. Ina ia manuia ai oe. Peitai. Ui ina ta oto au lape o le vata pui o le atua maruna nuku. Ai wai lea o ato. Awa. E pule ki tafunere i lao baba.
whai tau wina o tusi paia. Tusi mai le whengangi tuai, Isaia matau ua 5, a matau i mai tau me le whai kumusua, pangata i le whai ua 7. Our Bible reading is taken from the book of Isaiah, chapter 5. We shall read responsibly from verse 1 to verse 7 in the Samoan version. Isaia matau ua 5, a matau i mai tau whai kumusua, pangata i le whai ua 7. Tātou te whai tau e o masani ai. O awhia mo paia le atua. Se i o bese atu lau bele, o le bese lau bele i lana tōwini. Sai lau bele le tōwini le mauma nafu le mūlawa. Na ia maswa i ai. Na ia te tōre le whiri e tōreka. Na ia pare po te olo i hana futonu. Na ia po i lai e te sua waina. Na pare te tani ai i a uia. Ia fua mai i hini. A ua fua mai i ai i hini. O le ni, o tau e no nofo i Isalema, a tōmata tingatau i uta, i nā whamusina mai ia e te au ma lau tōwini. Ia e sine so e whaia i lakono ni te pere i paia. Sa kohinea o fua mai i ai i hini ana. A ua o pare te tani i a fua mai i ai i hini. O le ni, o te whaelo atu ia te o tō e leo te whaia i lau tōwini. O te awea sina lona ai, ona aina ai lava leo, o te soloria lona o pā, ona solia lava leo. O te whaka nei ia, i le salaina, i le te teua, ai te tuwaila au tui mana as kaspana. O te whaia te po i au, aua nei te tō i ai i wau. Tātou whai tau whātasi. Aua te tō i ai i o au, o le āhina o skara i ua, o tamato i te tafoi, lona whātanga mea na i pia i ai. Na ia whāta tāri i Faamisionare, whātafoi, o le whātamata, na ia whāta tāri i āhina tumu, whātafoi, o le uio. Tusi matpangai hafo, e ramaria i ane ta pasipun malima, ta tau whai tau e pēo ni māsani ai, mana whai mua, whangata whai podima. Our Bible reading from the New Testament is taken from the Gospel according to St. John, chapter 15. We shall read responsibly from verse 1 up to verse 5 in Samoan translation. E ramaria ai ane matau pasipun malima, tātou whai tau e pēa me māsani ai mai whai mua whangata whai punima. O awhiam paia le atua. O au nea le nimoni, au Lotu mā o le mulu e rime ia. O la e manama o ia te aku e le fua, e ane e te ina ia. A o la uma e fua, e teu e ia. Ne ia kua mai ai kasi. Ua mana whanonga ina o tau e le upu, no tautara tuai. Ina tuna uia o tau e askera, wa o whai a te uto, pa rei o le lai e whai la fua pe a na uia, e a whai e mau de libi, e whapea whai o so, e a whai ta te resu mau e atia. Whai kwedi maa. Wa o e e o la o so, o le tu māki a sea, māki a sea, o ia lama e fuose de mai. Wāri e whai a o tō o na whai si mea e tas te a ahu i mai. Ia whamaria mai a le sue na whia whai o whai tawina, su mai a tia o na larawe inga, e whamalu mai whale tama. Nei mā so mai whākau. Amen. Le la unga le sofa pa iau le atua tu maanga le anu, ma le ngāru sā, se i tātou stana. Ia mālia i atu oe uporo mutu ma mawhawhonga o mātou roto, le li ie, o lo mātou papa ma le ina sunga la ina i mātou.
Amen. Uole Faamisionare Samoa le so malona mafa fonga fale lana pe ona fasino mai straight was awo filia tu sino foi tawina ma waise Faamisionare fananga fale lana ya Lotu Pulega o Samoa Congregational Samoa mai tusi faitawina mai faintuaie ia whangaina wheboa mai wheboa e whaimatua le nau. Sai na pene le tōwine i le maunga lafu le mulama. Na ia matua eni ai, maa o ai maa, na ia tutoa i foi le vine soreka. Na ia whai foi le olo i ona tutonu, na ia foi na ia tuma waina. O na whātaritari ai leo ia fua mai ni vine. Awa fua mai ai vine le ana. Tau koe limo tu sei e. Whaingoa ina o le pese le tō vine. O le pese i seia le profeta na whatuina. E whatatawi le atua le pele. O le atua le ngalue vino. O le pese o mai aina ngona whamukoi lotu le sotanga o le atua. Malona nuo o Israel o le o whaingoa o le vine sore. O le upu sore. E tupunga mai se upu e peru o lana winga o le vine filfilia, o le vine le lei, the best wine, o the choice wine. Na lea o tāua Israel, o ia o le vine soreka le lei o le vine filfilia, a le atua. O le o sili li finalano rofa o le atua whanavalu. O le manatu au tū o le launga, mō Tupulaga ma whanau Samoa ma le kāresia le whapea. O Tupulaga o Samoa, o vine soreka filfilia le atua, mō le atua. O whea le atua pe ao e na tutupu, manga ma poponga. O se ao le apai ao le atua se whamago lo Samoa. E tusa o whewaiwa e inga i ana uwhai. Ma mea o whea ngai ma le atunungu le maita. O a whea le atatou maua i o tatou mai, ma le sio mama ma le narolangi no tere, se while lupa ia o le atua. Ai se awa le apaia ao le atua. Se iana matua a whetumu i ona tangata. O e o le mawhaia na muli i le whasinonga anunanga. O te inoa le loto luti mumoi. Wa o ina o le whanau noa ma le ita ma le fia. I tua atu o mea te ngā e tukumai. O te I te fo, e te na wana ina. Peita, I le na o tātou, o a fia I na wana mawhatia whapena. A lea o lama I le na ia fōwha ina mea u. Lea whaia o motia o na whianga. Pea tāu e se vae ma matua. O na whaatari ai leo ia fua mai ni. A ua fua mai ai mine le ama. Aisea. A whai o le vina so reka, o lana lava na atura, tau ame ma le na atura tu mau. O le le.
Pea na whai o ai o le vine whiwhilia o le vine le. A pe whia na fua mai fua lea. E le whesa o tai le nā tura le le. O le vine ma le fua mai o le vine fua lea. Pea le whesa o tai le tangata le le. Mo mea leanga na te amai. Le la fonsa no Yesu. E le ma whai e lau le leo na fua mai fua lea. E le ma whai whai e le lau leanga o na fua mai fua lea. Nei o leo langa pāre ni rawa i e pēu tātu no tangata le le. Fua mai enda le le. Tangata lea e fua mai enda lea. A whai o le, e se a o sui ai le vine soreka, le nā tura o mea le whai e lea tūna. Ai a whai whai sa iri le nei tō ina ri. E leo se tamata. Po se angin. Le ai o lea tua whawha o ia le tō ina ri. Lea tua o na wheta leina e stupu ai mea au. Le atua a opo ina malele, sa ausi whalolonga me au an whaia, i le matau ma le mei ngau. Le atua ora na pune au au. Ma ona mana siri ese, e funga ai le rine i ona lama tau, i ona lama taima. Le atua whai nere lei. Le atua whai nesi, le atua whai nea totoa. Ale mata pura e tele i le tala na whaitohu. Lei tu aso na alu ai le atua saini, se whanua na fune e mua tuto ai na vina. O lo whama wina e nisi o matha o whunga na wata no mai whaima. Na asa e le atua atu mau. Na a e mau mai fo i wanu. Ina mafau whango le atua, sei sa ili a se whanua le le. Sei tuto ai nunga. Kua moa le whanua, o na ia whātoa lea. Tā i nano rā anu. Ave ese uma maa. Ave ese uma mamea lea maa, o na ia tuto lea o na lea. O uman tutona ia whausia leo le pā, e si au ni ai le vine, le ia whaina i me ona whālafu ala wā. Umale ma, na ia whausia leo le tū mawina, tele tū leo mas tū. O le mea tau le tū mawina o le. Ia se masinge vili ai le vine pe au le tēne dau oran fua. O le fina ngamo le atua ao na fua le vine lea. E lau mai i le tūmawai. E lei matu e na, au ana whaia ma le olo matamata. Nofo ai le leo na te leo rina le vina i teni oma. Ngā lua te tele ia, whaia e le atua na ai. Ai whapela o maloa na whaia ia mea na anu leo le atua nofo i sisi lea. Nia pia o le whaingai masa, nia na whai whātuanga tātou, a uma na tōna tia ai lea. Nofo ai lea tua e leo i te liu. Whāsama sama i leo na whawha i te liu. Leo ma whātalitali ma le fia, o le ale i tuasi. Ma le teimi i fua ma ieli. Tāpenanga na atua, le lei o le whare. Hei tai leo tu e whesiri le atua i ate ia rana. Pea sa wauna wa salana na tuina wa le mautonu na manatu. Po wa atoa e mea uma. O na whaiwa whāu. Whapea se tau lea tautua, o whai na tautua, o na nofo lea ma whesiri. Me eo le leine mea whai.
Whanonga whesiria le atu. Se ase mea toi whaia no tō wina o te ni whaia. Lea wa whau tō wina wa oma no whau. O na saunga toi mata ni tō wina. Ni se ia ne tali tōru mana lotu. O wā toa mea na mea wina. A whaia tali whesiria. Ni se si no story. Ni se mea. Iohani si mele leo story. Leo a toa tino na whai o whakawhine toa. O lona malosi leo a matu. O lona lelei leo a matu. O lona sila fia na soi fua. Ma leo pito sile wana lofa. Leo ofo matu. Mole manuia o le bini. E nā se isi nao tu toi tā penanga lea tua umaera me au. Toi kauri vai ngā siri o tu toi ne. Toi au le hine malana tā penanga. O le whesi, o ne ane tā penanga le bini. Mua i a oma. Lona lua i a fua. Ma lona tu i a fua mai fua le lengi. Nona wima e lea tau ina ola. Ma ia ola, ma ia fua mai. A e lea tau fua ina ia fua, lea ia fua mai fua le lea. Le se wima e. Fua tau fua i fu e se la au. E lea mane ni fua. O le vine so renga le leia le atua na tutoa. Na ia tu tō, ma wana whāmoe moe pa ia fua mai le hine i fua o le alofa, o le oli, o le while mu, o le sai na mata alofa. O le ana le lei, o le ana alofa, o le ana manu, ma le ana tau. Ia fua mai le ola matau, le whaaloano, le whamaoni, ma le ana tonu, ma le whamasino a tonu o le tonu. Ai tāna. O le tau lau mai le tinga le atu. Ai lawa o tu Samoa monga whaima vale le atu. Manga ngona whana nau o le whatu pese Samoa. Na ia whatu ina se tasu pese Samoa e wha peo na u. Sa unga lue se whatu anga tini nana. Ma o tuto ina ai se whatu na anga. Mana oma o nei motu, ia ngai se aso a sanga. Ua tino mai nei a manue na uma, a au te nei loa sana tanga uma, o ia wei. Lopoloma, a nei a whatafu. La au e o me whatanga, wa whepo na whimai, a we o me whanau nunga pa ia o lea tua e mami. Tō mai whamoe moe o lea tua. O le mine so reka le ia tō mai a ona mai a fua mai. E tai o fua mai le mine, i fua o le mine mau. A lea o so sofa le mine so reka pā lea nito. O pāna si o mia aina ma tamari nanga whare nana, ai so solo atu i whafu. Le ia se ngā masi Tupulaga e. Nofo i whanpānanga. Ai punga i whamalama i whafu. Pe nana tari. Ia se ngā masi whananga, nofo whatasi ma mātua. E ai whatasi nunga le nau ai. E ao na mamoe. Tolo so i whafu. And my perfect your meal. I nava mai atu ia I no wala I le vanu.
Ia I roa le mea na e whaia. O le ka mea na whawhine muri o tene mame wa whemo e o nana. O le asino le mau masani ma mau. O le manako o na moto. Wa songi songi ai le matanga. Na mea mea o le toro. O le no moto mea le anga na o iai le vine sore. Le tio foia langa perfetto I seia ma whapea. O I loa I povi le na tausia o ia. O I loa foia le asili le na te whangaina o ia. A Isara eru lau nu. O le I loa I nga tō. O le mawhau ramano. A wā wa tu tumu o tō limba I toto. O matiwa le vine so reka I le poto, ma le mawhau le le. Wana le ngoro na Tupulaga, ma lona whasi o maka. Ua sona le mamamu. Ua latu ino le paia o Israel. Nala na tō sao le tu. Wai le ito le atua ni oni. Mea mua na whai le atua, ta lepe le pā. O le mawhau a tamai o le atua, ia o mai mea ora le whawhu. Soli le vine I pe. Umale nā, ti aki le atua ora na vine. Whitai aki na pupua ngā whaitaria la top a whia mai whia I pe. O le māngai. A whai ua te ele uruma I whina ngano le anga tō sala I whapena. Au sa o le ana whataritari ngana vine e fua mai fua le whamasinonga whaauta o le whasitamata. Na ia whataritari whai le anga tō whaauta o le uo. Tau na wana le tali tua le wale tu rolling ngana. Aisea, lea wa tumu le maa, ai maa ia a. Mana tua I leile ngana e. Ma sanesta se o Paia'aua ma lua e matu waiteini. Se o mau pisupo. Mau whainga le le. Mau le nganoa. Ua mele le lofa tunua. Ona sa oina le whime le matua pāte le atu. Ua mao luma le atu. Tupulaga ma whananga Samoa ma le kalesia o. Pe leo nisi o sa'i e masani o na tātou whalongo ia. Pe ao na pā uatu o tō I le loto le lianga. Pe leo nisi o I leo whanonoa, leo tele na mona I a pera. O na winga ma mionga wha le tau pulea. Le wa fua mai o lamo nisi o vile, so reka whiwhiria a le atuna. Tele nisi vile so reka. O lātou whangasa se o lātou wai atu tau. O lātou mangas tanga whātupulaga. E ta lepe ai no toa le lofa tu noa. Ai so solo atu I whafo le mea I aina masana. Ai a mai whano noa. Nunga o pema sota I nei nisi Tupulaga I pei wa ami o a. Wha misa I no whanga whaitini. Launa wa vale I kumata ngā. Ino kia launa tapa ai mea lena, ai aisa, ngā oi. Au noa ma se whānoa. Nisi vine so reka, ngā ora le leia ma fua le lei Samoa. Ai ngā ora mai wai in sila manu esi. Fua mai noa I fua le vine maa. Nisi vine o muso e ola I tu manga nungo Samoa. Pei o fia e wha manu tu manga nungo whae o. Nisi vine so reka nā o le fia o mai ngā mai nisima, so.
Ngamo le alofa o e na mafua i mo o mai nusi. Mai whege o ringa matanga. Nei au se vae mo se talo na o whanonga e. Matunga musu e o i tāpo inga malotu. Nei. Ta sile ni au o e vini sore. Wa ino e o i motu na sa. Mai se o fiu foi ni mea lotu reni mea mo i nā mea. Mai whea o ringa sa. Whaonga se Tupulaga, lantu mai atu tau Tupulaga. Nea tau lea sa tau foi matu lotu la sante le tulou le ngana o lean mai tātou. Whai o tā ia mea whanau lea tau lea. Nea tau lea na e tau te tōtonu ia le nui Israel i kolu tā tano maharaki. Leo a whiu mose ma le nui a. Le fia le tala na mai le sima whai mai, le mōni le negro. A le no foi whanau ana. E leo ni whawhita ui. O le vine sore, ka o le leo ni fuma. Le ai. A o le leo o lai fua tau fui le vi. Ai fua mai fua leo. Tupulaga e noa le nā au le fua. E no le nei aku i owi. O Lotu o lau tautana. O mea te whaia e noa i oi. I le mone nei, o fua le vi. E noa ai me e ana ne tobi. O fua na fua ina mai e Israel. Ua atangi ai me atua. Pape nao te o whana Tupulaga. So se fua to te fua ina mai le leike lea. E atangia i amalota maa. Malotina. A le le, ua tau le leia le ingoa le tamaa. A e la le ama, ua tau wanea i le tina. Tala le tawa Israel Filistia o foi matama ta vita o maho ya Koreata. E sa ma le ngule toa, e fisili le tupo sa ko pisi ka tele no tama na.Oi malu fisi. Se atali dia oi oisi. E na no mo le no langa te mata e fia i no tupaka. Fi no tamamo tina. E fa muia te mata ya choi. On whai mai ai lea, a mu ia le manama. Na whanau mai ai lea tau, ma lea tini. Tupulaga Samoa, o tō vine so reka le nei a lea tini. I le whamoe moe a mea o tō o atari e peo la o toa o tūku tele mai. Peo tō a while o mātui manu o tongi ina e peo Samoa. Le ma whai o na tuku ia mea. Nā whai tātou te le pipi mau le pine moni o Yesu lea. Peo na wheta lai Yesu. O le tu mau ia tea, mau ia tei. O ia rapa e fua te le mai. Leo mai ai le whaulaunga le langi whātua tua i le yasu. I le tele o whawhita au ni wā whia ai whanau mu Tupulaga. Tau sanga e, mua olu o tolu e. Whanau maunga le langi a Siam Pasifika, e tusa ma le tasi, tesi ma le 2 piliona Tupulaga. E i le maa suri pa i nusu whātau sanga. E leo mauti noa, nei tua e ngā o lama o ola e. O le lua o le tamaititi sili ona lai titi na tu i le court i le New Zealand se furu tausanga. Ai fisi e Samoa. Ono tausanga na pia le court i Samoa
lua o ta siti. Tupulaga whanau, iau tau whae tete. Ma iau tau ilo na ona ma le matatau I lea tua I meu. A whai whisi lesia, sane tā wera rona tā. Awa wana o mai esu, o la malama, o ia tia wenefu, a le se ina lea. A la uma e fua teu inga, ia fua mai a ti. I le malene, o lo tūne I foi le matau I ta fua e uma o la au. O la uma foi le fua mai fua le ne, e taia, ma la foi le iafu. O le matau o le tō. Lona winga e, la au uma al whātu anga le atu. O lo tūwai le toki I laro tafu. Lona winga au na le fua mai na au. O le angare le tō, toki e nano la au. A le su. O le tau unga whanua noare o ele pine soreka, ia whai e fua mai fua le anu. Tau o fua lewa e ngon la unga pe awhi ane se whamanatu mo tātou mātua. O a mai no tūte whangalue mini. O e na lue pui le vine mai oso pā atu I whafo. Ma ona whātasi ma mea ona le nanolangi, po e nofo ma matamata le tawilina o le nanolangi. Lea mo tawilia tuai ma tātou whana. Le asa mea whai. O tātou ngā lua ea teu ma tapue ma whasusu, ma whawhanga ngene so repa le le upu e ola ai. O tau solo ngoi tātou na soli vine so repa I o tātou wai. E ala I tātou whainga māmioma, ai maisia upo e wai mai ngutu yasa upo. E le whainga tāi min so reka o na fua mai ni pine ni le. E a whai tātou te awe ai, na o whāne nei pine ebe ni nei. A whai te tō ina se tamata. Ai awe ai man whāne nei e fua mai. Fua le nei. Ai a whaina upu whātua upua, ma winga whāte moni turo. E wa ai ma whālongo yere hine soreka I te niuma. Mai se ala nunga na whaanga whaitiri. Nunga wana leo tātou wāwa atu muto nisi o whine o mātua. Tau tanga mai matanga. Ne whaalo longa ma whaava ai ei hine sore. Mai o ane na apostolo lau whanau e. Au ane tātou ana rofa tau o uku mane mutu. Ao lea mio, male whanau. Au ane tā whiara tātou tinte whamatu. Au ane tu whauina whanau. Au ane tu whauina I whaino rato saura tonga. Tu saura lanto wai a te tau whātu punanga. Ai mai sono mo. Au ane tau whiara o inga e tama. Au a whai te sasa I a te ia I se la au e ne oti. E te sasa I a te ia I se la au. O na lane I nai leo o na lana ai se o. Nene tā walisa san tātu ola I Samoa. Whanau ma Tupulaga le Kalesia o Samoa. O lo whaanga mori pōre Kalesia o au o tātou unga. Au le whaale ina lo manusi me leo ngā. Au te whaangalo lo tua I ona pōro tau le leo.
Aua te whaia se nei no siai ko e te maki. Le whaia e whaha o e whātua tū. Ia se sulu atu lo māna malama i le lano langi pōnsa. Ia e whaia mea upa ma le māwhau whau matala. Mai e whalo longa ma le nei ngāo le whātoni whetalai mai o le aturi. Ma le pine le a e fua mai lo vine soreka. I fua e au mā, ma fua e le nei. Yesu Keristo o ia o le vine moni. Na fua mai ona so i fua le whaamasinama tonu. Ma le alofa tū noa, lea o tātou mauai le ola. Ma le ola e whaavau, Tupulaga o Samoa. O a mai koe le vina soreka whiwhiwia a tū. O e fua mai fua le le, o e fua tau fui mai fua o vina mau. Amen. Tia tātou tā. Pa mawhana whanaina whanau o Tupulaga Samoa ma le kare siawa. Nei a lātou na mona ina na lātou tāu. O i lātou nama o vine soreka whiwhiwia. An lau o whio. Mo oele atua malo malo whanamau. O Yesua la tuena mātou tāu. Amen.
ia ma le fide mo ele atua lo mātou tamā. O le alofa sirisiri eske Iesu Keristo lo mātou o li ma lo mātou whaora. A tanga le mo tisia e whaia pēa ma lo ngā sa ia tu mauna le ia mātou nunga. Ma lunga o whanau Kirisiano whātua tua o moe ni nao rangi. E ne lo asa masa ume atu i le whaavaru. Amen. Thank you.